Ame yiwo ke enya le dɔme nɔ, ne gano deha o, ne gano bia o, edua nyo vo. Edua nyo vɔ, nu ya dzɔdzɔ ma, ha. Eku ya ke le amewo wu ma, enye vedu ɖe ƒe ku, amidze vedu ɖe ƒe ku. Wogbe be yewome nyateƒe togo egbɔna ku hege na wo ɖeviwo kuku, efunɔ hã kuku le kpɔli fuloso me. Ame bubu ɖe hã gagbɔna kuku ge ke. Efia ŋutɔ yi ke le zidza fia ɖo gbɔna zi mu ge le kpɔli fuloso me. Kpɔli fulosoa nyemenya kaka o, gake le tɔgbui Adome ƒe ŋkɔ me ye megblɔm ɖo. Yi ke nye be fulosoa, etɔ ɖe hã le teƒea, etɔ, etɔ, etɔ ɖe hã le teƒea, etɔa tena fu kpɔɔ. Efa gbɔgblɔ be dɔme le ame ɖe ɖum fifi laa, dɔme, dɔme, dɔme le ame ɖe ɖum fifi laa, dɔme fu ɖe na ame ɖe fifi laa le kpɔli fuloso me. Le kpɔli fulosoa mea, ee, ne wohe nyawo ɖe go, enya le dɔme na wo trɔ zu wofu, wofɔ ɖe te nu. Nenye be ameawo mlɔ anyi wofɔ ŋdia, ga ɖewo melia womeɖuna nu o, ŋdi ɖewo womeɖua nu kaka aƒo gawo o. Enya le dɔme na wo gbɔ be yewomenya agblɔ ge o. Wogato gbɔ gale voduƒewo yim gale nu bubuwo wɔm ɖe enya la dzi le kpɔli fuloso me. Ta le kpɔli fuloso mea, mímegblɔ ge fũu o, wòayi o. Gake ame yiwo ke ŋuti enya lea, ameawo neto nyateƒe. Efa kakam na exe, exega, xega, xegawo. Gake ame yiwo ke edzie nya dzɔdzɔm ɖoa, ame ɖeka nye ame lolo, ame ɖeka nye ame vi me be aɖi tsi ene, ame ɖeka nye ame kɔkɔ me le kpɔli fuloso me, nyɔnu agbalẽ dzĩtɔ ɖe abe de ene ya hã le enya me le kpɔli fuloso me. Nyemenya nuka kam wole ya o, gake vodu ɖe, vodu ɖe, efa tome vodu hã le teƒea. Dulegba hã li hafi amidzevegu, amidzevedu ɖe, eɖuna koklo nɔ dzi, koklo nɔ yi ke dzi vi kpɔ dzi kpakple koklo nɔ yibɔ. Koklo ne hiã wokɔna koklo tsu dzi nɛ wòɖuna le kpɔli fuloso me. Ta fa gbɔgblɔ be ame yiwo ke wole nya ya gblɔm, wokɔ enya ɖe, enya, enya ya ke dzɔdzɔm ɖe wo dzi fifia, efa be ne woto nyateƒe. Nyateƒe toto li gake wogbɔna atsi bɔ ge, atsia gbɔna wotɔ ge. Ame yi ku ɖe, woalakpa ɖe da ɖe ame, nya yi ke mele eteƒe o, kafla, womegblɔ be alakpa o. Nya yi mele eteƒe o, wogblɔ ɖe ame yi ku ɖe ŋu. Asitsatsa te woxɔ vodua ɖoa? Agbledada, agbledede te woxɔ vodua ɖoa? Evie kuku nɔ hafi woxɔ vodua? Le kpɔli dua me. Amea yi didiƒe afi ɖe ke hafi va xɔ vodua, menye Ghana du me woxɔ, wova xɔ vodua lo. Le kpɔli fuloso me. Etɔ nye pɛn ya ɖe. Nane kpɔtɔ ɖe fia. Pɛn, pɛn ya kɔ te dua. Te zero ɖe fia ne. Edu dada tame. Edua nyo, edua nyo vo. Zero nɔnɔ dada, evu dada fuloso ƒe tame. Ta le, le kpɔli dua mea, efa gbɔgblɔm be, na amewo yi suku, sukua me nyo na wo. Na amewo yi agblagba me nyo mo. Na amewo vidzima wo me vidzima ame ɖe me dzi vi o ku ti. Le kpɔli fuloso me. Evɔ kɔe na. Guda klefu nye ya lugbe adzogbana gbɔ. Guda klefu ba guda ƒe ku va tsatsatsatsa teti ne nɔ gbete kana vu ɖe ŋu. Guda klefu. Meva ɖo, meva ɖo, kpɔli gava dua me dɔtɔwo tsi mavo mavo. Meva ɖo, meva ɖo, Mawu gava dua me dɔtɔwo tsi mavɔ yi, hakpa he si na hetɔ yi. He ɖa ɖe si na hetɔ, tetsi ne nɔ gbe te kana vu ɖe ŋua. He ɖa ɖe si na hetɔ yi. He ɖa ɖe si na hetɔ, tetsi ne nɔ gbe te kana vu ɖe ŋua yi. Meva ɖo, meva ɖo, Mawu gava dua me dɔtɔwo tsi mavo. Vovo mele dua me o. Vovo mele dua me o. Fi yi ke vodua le, ne woɖe vodua ɖe go. Wokɔ vodua ɖe tsɔ da ɖe ave ɖe me le ati gã ɖe gɔme le kpɔli gudakle fu me. Efe gblɔ gu ƒe nya. Ehe le vodua dzi. Ekpo le vodua dzi. Enu le do. Ɛɛ, ame ŋutinu le vodua gɔme. Yi ke nye etugbagba, etugbagba yi ke woda, wògba, ele vodua gɔme. Vodua edana kpo, edana yi, edana ehe, edana tuame, edzɔ nu kple vodu xedzeso le dziƒo. Enane li wohiã woawɔ ne vodua. Womewɔ ne vodua o. Ye ne ta vodua dze aglã le ame wum ɖo. Woaɖe gbe vɔ do ne vodua. Etɔnye bokɔ nu le do ne mi. Le kpɔli guda kle fuma. Ne nye edua nyo vɔ, ne wogade nya ya ba to miɔ bokɔ viwo ko mi nye. Miɔ mi mekpɔ tsi o, mi mekpɔ se fa o. Gake bokɔ tsi xoxo yiwo ke ble mi da ɖia, edua nyo vɔ le kpɔli fuloso, le kpɔli guda kle fu, ye kpɔli trukpe ablame. Dɔme fafɛ wɔ fa be dɔ. Le kpɔli dua mea, ne wogade nya ya ba to fiɔ, ne gade nya ya ba to. Efiɔ ŋutɔtɔ hã ƒe nu mesɔ ɖe nya ya me o. Ame ɖewo nye tsoe tsogbe. Ame ɖagbi ɖe nɔ aha no, enona aha. Ava ne wose nya le fia, ava gblɔ ne fia ya la. Ne se le fia, ava gblɔ ne dumegãkpea la. Ye koe na edua mesɔsɔ mo. Le kpɔli guda kle fu me. Ne wodzi etetsi ke wotu, ne wodo te etetsi ke wotu, ati ya wotua, ye wòdze. Woaɖe yiƒe amakpa, woadzi famawo, woakɔ ado ama, woalé ame ɖewo. Le kpɔli dua me, efia ŋutɔtɔtɔ no do no do amama no no le no le ame. Efia ɖeka eve etɔ wo ko nye nyateƒe to ɖe kake ame ame tɔlia va heɖa le wo ŋuti fia vi ɖe. Eva heɖa vi ɖe nye legede pasa didri me le kpɔli guda kle fu me. Ta ame eve pɛ ko nye ame yi ke nye nyateƒe to la fia woanɔ gbɔgblɔm kake woƒe nu dɔme vem. Le kpɔli dua me amewo ne gazɔ zã o, ame yiwo ke woƒe nu dɔme vem ne gazɔ zã o. Ezã no gazɔ zã le kpɔli guda kle fu me. Guda kle fuɔ, ame ɖewo hã ƒe fu gbegblẽm. Efu gbegblẽ na ame ɖewo le dɔme. Dumeviwo ƒe fu gbegblẽ. Wole amewo gbɔ dem zã. Wole nu ɖum zã. Ne nye ma vivi nu me vodua le dua me abe vodu ɖeka ɖeka woame etɔ̃ ene. Womewɔna neƒi nu le dua me o. Eneƒi, eneƒi yi ko zi. Womewɔna ŋudɔ le dua me o. Womekplɔa nu zã o. Wometona fufu zã le dua me o. Le kpɔli guda kle fu me. Nukpɔla veviwo, mi etrɔ gbɔ ale be mi edo taflatse ɖe ale yi mi va yi vi ko ta ale be kaga va tso ɖe miaƒe eka dzi ta yi nenema ɖo ta mi do taflatse ale be eyae nye akpa vevelia nyatakaka ƒe akpa vevelia ke dzi mi eɖo fifi lae ke ma age ɖe Aƒetɔ gotadzinɔa aɖe me na mí enya yiwo ko gblɔ fia ʋu va yia, mía ame aɖewo ɖeko mí si abe gbalẽe woxlẽ ene, mí mese egɔme hã, mí menya nya ka gblɔm wole o, eŋu ko ƒom wole mí sesem ta mage ɖe edzi ne wòaɖe eme na mí akpe ɖa be ɖee míawo hã míate ŋu ase egɔme hã. Aƒetɔ ame va ɖo gbɔwò. Akpe. Ɛɛ, nenye be míeto ɖo me bokɔwo ƒe enyameɖeɖeawoa, ye míegblɔna be edu kaka. Edu ya dze anyia ya kame ma wòle. Abe vodu alo edua yi ke woyɔyɔm be fulosoa. Nu yiwo ke ege ele eme. Nu yiwo ke dzɔ hafi wòava fia be nane va dzɔ. Ya ƒe ŋutinyawoe nye ma wogbɔgblɔ le afã ƒe nu yi mee nye ma. Yi ke fiafia be edua elé ame ya ke ne woke dua na be enya le esi. Ta akpɔ be edza ya ne wodoa nu yi tututu gblɔm wolea, eva lɔ ame aɖe ɖe eme be enya nu tso nu ma ŋuti. Ye va nye aƒetɔ ya nye amegãvi gakpoa. Efia be dua lo ya kpakple eda ɖe me. Ta le nukaka me kɔ wo dzie nya enɔ anyi ɖo. Ta le nyawo katã me ko efia be enya ya ke Philip gakpo kɔ ɖe eda kple nɔvia Masa, Masaga gakpo kple Amegavi gakpo ŋua, ame ma enya katã ele eme. Efia be adze kpaku ʋedua ele wo si me. Nenemae. Hafi wo gbegbem be nenem ƒe ʋedua mele yewo si o, yewomenya naneke tso eŋuti o ʋuu wova ɖo afa va anyia. Ta fia be afa ya ke woka va yi enya yiwo katã ke wogblɔ na mi fia, efia kɔtɔe be gbɔgblɔm be evedua ele wo si me hafi wo gbegbem be mele yewo si me o. Enya ma gblɔm wole ma. Nenemae. Nu ma te afa tu ɖe sia ɖe ke woka. Wohe gblɔ be ele me ya sia, ɖe woɖi le dua mea, wò lɔlɔm. Eyi ke mele dua me o, woɖi le dua mea, wògbe ɖe ta. Eyi ke fi ke wòle, woanyi, woadzi anya, wòlɔ̃ ɖe ta. Me yi si wòle, woƒu du anyi kɔ. Akpɔ be dua gbɔgblɔm be. Ale ye nye ɛɛ awo ma míese va yi. Yo ɖe amewo ƒe dzeside ɖeka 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 ko wonya be ameawoe ma vava. Yo míaƒe nukpɔla nenema wòle nye ma ke azɔ míaɖe zɔ ɖe ŋgɔ míakpɔ xeyi ke gali ɖa. Tsami, um, mada akpe na tɔgbuiwo kple vavalawo katã. Uh, taflatsi, uh, efa yi ke wova ka nam aviavia medze ŋunye o. Medze ŋunye o. Ʋedu aɖeke mele asinye fofonye kɔ na mi dze ɖe edzi wòku wole asinye o. Nye kple danye domi o. Ta nenye be wònyoɔ, ke ɖeko míagaɖe afɔ. Ʋedu aɖeke mele asinye o. Aƒetɔ ko wo wofa ka wo wofa ka wo woka fa vɔ. Ale be ye ŋutɔ ye de dzesi wo katã wolɔ̃ ɖe edzi be ne woka fa na yewo enya yi ke afa gblɔ koa ke yewo axɔe ade eme be nyateƒe gblɔm afa le. Gake eme kɔ be leke woka fa vɔ afa nya yi ke wògblɔ. E aƒetɔ amegãvi gakpo egbɔgblɔm be afa mawo ke ye yemexɔe de eme gbɔ yemexɔe de eme tsɔ o. E nu ka ta hafi nèkpɔe be wòle nenema ɖo? Akpe. Ɛ nenye be míesea afadu ya ŋutɔŋutɔ dze anyi wogblɔ efiafia me ɖeka be wobe ame aɖe yi ke ewo nanea anɔ nu sem kakaka va se ɖe ku me. Ne me afadua gblɔ woka fia ʋu va yi nye ma be amea enye ame yi ke ta tsɔ ɖe nane dzi be yemewɔe o evɔ wònya nu tso nua ŋuti. Yata edua ɖo tui kpinkpinkpin gake wòzu be Amegbetɔ yi ke wɔ nu gbegblẽ melɔ̃na be yealɔ̃ o. Ekpɔ fiafitɔ hã, nenye be wòfi agbɔ̃, wotsɔ ku abɔ nɛ hã, ne wokplɔe yi nɛ eɣli dom ɖe ta hã la, ame yiwo ke kpɔm be yema, yema ƒe abɔta egbɔ̃ lea, ne ame aɖe ate atɔ ɖe eŋuti agblɔ be wòe fi gbɔ̃ ɖeko be menye ye o. Ta ate atrɔ gblɔ be ɖeko wolie da ɖe abɔta na ye. Ta nugbegblẽwɔla aɖeke mete ŋu lɔ̃na be eye wɔ nugbegblẽ o. Ye nye mi míekpɔ nyitsɔ ma. Enya be ye ŋɔ gake nu sesẽ be ye mewɔe o ko ye mewɔe. Nukpɔla ɔhɔ ye nye ma mi sesẽ o hã srɔ̃tɔwo tso me nye hã manɔ tɔnye srɔ̃ tso me. Mi yi dzi mi ɖe zɔ ɖe ŋgɔ mía kpɔ ɖa. Akpe ɖe kuku minu gakpokɔƒe gba nunya ɖe gblɔm tso gakpokɔƒe ƒe duwo gbegblẽ ŋuti to fafa kple tɔgbokɔwo dufiawo dzi. Dufiawo le edzi vɔ woatɔ asi tɔgbokɔ gbede kotoku dzi tso adedzevi atite me lɔmena va. Duwo ɖi anyi, duwo ɖi anyi, duwo ɖi anyi. Wobe ame ke fa kake wobe atɔ asi tɔgbokɔ gbede kotoku dzi. Enyi va ke fa. Make fuloso be ŋɔtsi agbatɔ medza ŋgɔ ʋe ya o. Wò ŋutɔ domi magblẽ o hã. Kofa va be ekpotu se nya nyuiwo ɖe agbe ne dukɔ katã be nya nu si ne wowɔ ɖe edzi kɔa elabe dukɔ nanyo. Ko fifia efiawo tso yi dahu. Ɖeko nyemenye nya ke wɔsɔ gagbɔe aɖeke o. Gake efa gbɔgblɔm be ne nyagblɔlawo woto nyateƒea enya ya labe wòavɔ ɖa, aƒe nafa, egbe nafa. Ya ne womegasi o la, Tɔbukɔ godo kutokuia make o. Gake semawoe nava nye kua wu amea yi koe nya ŋui ke menyɔ mía maɖo mía ŋu o. Ta nyagblɔla yiwo kava li woƒe lɔ ne yi dzi. Wo ŋutɔwo no yi aƒeme ɖi no va de ŋgble be nya yewo gbe gaka lɔlɔ ame dome ekpe ŋu ne yewo. Ya ta yewo va be yewo lɔlɔ go. Ne wo yewo yi aƒeme ɖi woawo yewo fiawo woawɔ ɖaŋu ɖaŋu na nyo ne vava nava loo. Yo, enye nye tɔbokɔ tɔgbi akplɔga etɔ̃lia. A, efiawo ɖi anyi ɖe gakpokɔƒe. Pastɔ hã le eme. Duame nefa le eme. Hameviwo, dumeviwo katã wole eme. Nyateƒetotoa dzo meɖina ŋu o. Nenye be enya ɖe li ye le lɔ̃ zi ɖeka, wogblɔna be ŋukpevia nyo ŋukpega. Nanɔ anyi anɔ gbɔgblɔm be nu ma le eteƒe vɔ nàgblɔ be mele eme oa? Mía katã míenya be vodui ya ke gblɔm wole, du ya ke míka yi ke nye Fulosoa ye ɖe nyawo katã ɖe go be enua li ame kuku ƒe nue. Ne wokɔe vɛ, ne wogakɔe si o, nu ma ele ame wum. Gake woazi kpi be nu ma nenɔ ame wum maa, emae wogblɔna be wokɔ ame kɔ yi ɖe tɔkɔtɔlia le tsã mea, wohiã be woakɔ wò ɖe kɔ akɔ ame yiwo ke gbɔe vodua le wokɔ le amewo mea woakɔ yi ɖe tɔkɔtɔliae. Gake yi tɔkɔtɔlia megali o, Fafa Radio nye tɔkɔtɔlia ne mí tsã le fifia me. Ta ne wodze agbagba ne woawɔ ɖe nya ya dzi. Eto se nya nyui ya ke gblɔm wolea, ne efa ƒe nya ye wògblɔ ye wozɔ ɖe edzi wònye to se nya nyuia, ke anyo ne dua. Gake ne mesi nyui oa, anye eto mase nya nyui. Ta ele wo gbɔ loo. Gake ame yiwo ke gbe enua la, wo viwo hã wole nya me wo gbɔgblɔm be ye le yewo dome gblẽm. Ta ne wodzra agba ne wohe nua ɖo go, fi yi ke wotsɔ nua wlɔwlɔ ɖo ele gbetome, gbetome nua le, enua mele aƒeme o, ele gbetome, ele atsi ɖe gɔme, ne wokɔe vɛ loo. Akpe ne dua me nefa kple woƒe hawo fiawo. Akpe ne wo loo. Yo, nukpɔla veviwo, enye ma mi se wobe semawoea ɖo wu ame he ku ɖo le me e nenema wòle ma ke ma age ɖe aƒetɔ e gota dzi e aƒetɔ gota nenye be ame aɖe míakpɔ fia hafi míayi dzi na ame aɖe míakpɔ fia nye fifi like wòge ɖe mía dome ko menya nu ke dzi yim o e medzi be nàka nya ta no e nu yi ke kpɔm mi le wɔna yi ke dzi yim ne nàɖe eme na wo nam. O akpe e magblɔ be wɔna yi ke dzi yim fia nye ale yi ke ne enyatɔ eveawo ƒe nɔ kple wotia wobe ɖokɔ ka nu ne yewo ye bokɔwo va nɔ afaba dzi tso nua ka na wo gake nua kaka vɔ wodui ɖe wo gbɔ kpɔ ne woka nu ne wo vɔ ne wodonɛ ɖe ame gbɔ be leke ne xɔe ta ye moxɔ be yewo melɔ̃ ɖe edzi o ta malɔ̃malɔ̃ ɖe edzi ma nyateƒe va hiã be Tɔgbuiwo hã woatsɔ yi ɖe daŋu me, elabe wogblɔe gbã wo be wo ŋutɔwo ƒe xɔxɔ ɖe edzi be afã ko woaka na yewoa ye yewo tsɔtsɔ ge atsɔ awɔ nyametsotsoe. Ta tɔgbuiwo yi ɖe daŋu me fifia, ale be ne bo gbɔ nu yi ke wokpɔ ku ɖe nua kaka ŋuti kple afã ƒe nya yiwo katã wo egblɔ woatsɔe asɔ kpakpli hafi atso nya me. Ya kpɔm míele fifia. Akpe, akpe, akpe mía aɖe zɔ ɖe ŋgɔ mía ayi dzi míase e, amewo hã ƒe konyifafa, hũɖeɖe kple yi ke me wose nyawo kpɔ be o adze kpakunya gblɔm wole be le aƒenɔ ya kple e, nɔvia gbɔ wòkɔ enuwo gblẽmee le dua mea, ele wo gbɔ vavã hafi wo gbe tem ɖe edzi yewoadze tsi me, yewoadze agba me be o nu ya mele yewo gbɔ o loo mele yewo gbɔ o negbe ɖeko yewoaɖu nu ɖe edzi negbe afa koe adze anyi kple yi ʋuu afa va dze anyi ʋĩi be nyateƒee enua le wo gbɔ. Gakea, woganu sesẽm kokoko be mele yewo gbɔ. Eyi me ke eŋukpɔla kple duametɔwo katã wode dzesii be wòafa to nyateƒe be nua le wo gbɔ. Woƒe hũɖeɖewoe nye yiwo. Misi ɖa. So ewɔ nam be nuteƒe kpɔkpɔ afia ne be woa yi dzi le míaƒe nutome afia anyo ŋutɔ labe gbɔgbɔmenyawo va gbɔ sum labe nya ya ŋutɔŋutɔ eva nye ɔfisi kpɔ mege me ʋua mete kpɔ ta nyo. Gake eyi dzɔwo ne fa to ge ɖe mea, mekpɔ be mía katã míwo míse dekɔnu gɔme henye gbɔgbɔme nukpɔlawo. Wose gɔme be yewoaka afa. Kɔ ye wokea ame ɖewo ƒo de eme, ame ɖewo meƒo de eme o gake míkpɔe do dzi be anyo be nɔnɔme ƒomevia ne míate ŋu atrɔ míaƒe dziwo me ɖe nugbegblẽwɔwɔ ŋu ke ɖo be míaxo dekɔnu dzi se abe xexea dzɔdzɔm ene. Ɖesiaɖe wogblɔ eɖo aƒe de me labe wo katã wobi be yewoxɔ afa dzi se na be woto kafa na mí. Ta gake le general atmosphere le afia ene dzɔ gã aɖe nam be amewo katã wo sugbɔ va nyuie ale be le ɖoɖo nyui aɖe me ye dzre ɖeke mete dzɔ ake nye security threat o. Ta ma magblɔ be me ƒo abɔta alo me ƒo dzi abɔta na ame yiwo organize program ya. Ne be afia mi va gba cukaɖa ke mete do mo ɖa o. Mekɔe ɖe ɖokuiwò ŋu na mí. Ah, woyɔna be Joseph Atudzinaku, Chief Superintendent of Police, Akatsi District Police Commander. Akpe, akpe kakaka. Yo, akpe. Eh, medzi magblɔe na Ghana dukɔ be enye nye eh, assembly menɔla Justice Goka ne live ametsia ŋutoa. Ebe nyitsɔa míeto ŋu nya ɖe ku ɖe adzekpakunya ɖe ŋuti le gakpokɔƒe afia. Ko Mawu ƒe amenuvevea míede nya kɔ da ɖe egbea dzi. Subɔsubɔ etɔ̃ ye le Ghana. Ke egbea akpa kple etɔ̃ katã woda asi ɖe afã kaka dzi be afã koe ate ŋu aɖe nyateƒe ado goe. Ko míeva ɖi anyi. Tɔgbuiwo kpakple dɔmenafatɔwo va ɖi anyi. Le nyateƒe mea, bokɔwo va ɖi anyi ko bokɔ woake nu. Ko bokɔ eɖo kpe dzi be enua ele ame eveawo si yi ke matsɔe le ʋekɔnu be wotɔ ka wo yi ke nyɔnutsua kpakple nyɔnua enua le wo si. Gakea eyi afa ɖe numadogoea wogblɔe na wo wogbe. be mele yewo si o. Ko tɔgbuiawo wotso eyi ɖe dahu. Ke nu yi ke woagbɔ kple dahua, míase emetsonu. Gake medzi magblɔe na Ghana dukɔ be egbea eh, nyateƒea edze yi ke eɖe eɖo kpe dzi be enua enyae wotsɔ ɖe eh, agbotaɖoa megavi gakpo kpakple masaga gakpo ŋua eh, afã eɖo kpe dzi be enua ele wo si. Ke tɔgbuiwo ne wogbɔ va ke nu yi ke woagblɔ ke mana Ghana dukɔ nanya emegbe akpe. Aha, míake dzɔdzɔm fia ɖe, enye tamebubu kple nuxaxa ne míawo edumeviwo, míawo ɖeviwo mía dɔ wɔm gake mí meta kpɔm nɛ o. Ɖeko wokɔ gbɔgbɔwo kɔkɔ gblẽ míaƒe agbedomi ta efia kple e, e, efiawo no tso ekpe ɖe du edutɔwo ŋu no tso nɔ nɔ de ŋugble tso nya ya ŋu. Nɔ xo kpakpua kple nua loo si ne míavo loo yeƒe kuku ko ɖe me mele loo evɔ. Nyateƒe míekpɔ gbaa, enua ɖi vɔvɔ̃. Ta nuya na nɔ leka edua gbã ge. Ta ze tɔtɔtɔ kusia ko do ɖe amewo megã ametsitsiwo ŋua, ele be ne wòava gblɔ nya nyui aɖe ne atɔ afa akɔe nu. Gake teƒea nua nua nedze go. Nuya ke wòdzra ɖoa nua nedze go ne amewo nadzudzɔ kuku loo ne dua me nefa míanɔ. Leke ne dzi tututue ma afa gblɔ egbea ale. Tutututu ma afa gblɔ, afa gblɔ nye dzidzi ŋutɔŋutɔŋutɔ. Afa menye ye menye ama ŋutɔe gblɔ ɖe afa ye ke afa ne nye du afa ne da nu ka ƒea ye na afa gbe se ge. Ta menye afa ƒe gbe. Afa to nyateƒe meɖe ɖeke le eme o. To nyateƒe le gede ne dzi nua. Hello, nyateƒe nu ya dzɔdzɔ megbea míekpɔkpɔm le avɔnɔnyigba ya dzia, efia be enu geɖe be ɖe amewo ƒe xɔwo me yi ke mi me le avɔnɔnyigba dzi. Vevietɔ gakpokɔƒe ya ke mi va kpɔkpɔm le gakpokɔƒe gbea, enye nukunu ye mi mekpɔe akpɔ o. Ye gbetɔwo gbɔsusu ya ƒo zi ɖe afia. Enye Mawu ƒe nya be enugblẽla ŋutɔŋutɔŋutɔ. Ne emɔ ɖe ɖe ɖo li kura gɔ̃ hã ɖo le be woakɔe ado goe le amewo dome. Woato nyateƒe kɔ, edua ŋuti nakɔ. Magblɔe be nyateƒe, egbea enye dzidzɔ nam be nu ya ne le míaƒe avɔnɔnyigba dzia, Fafa FM kpakple Avɔnɔ TV ava, ava ɖe nu ya ɖe go ko woake ko yewo ke ko edze. Ta mía vɔ, vɔvɔ, vɔ, vɔvɔ koe va ɖo le míaƒe avɔnɔnyigba dzi. Gake la, míada akpe be radio yewo va, no, no ku ŋgɔme. Yewo ku ŋgɔmea, mí, mí ke, woke ɖe ŋuwo kple susu be etsɔ ɖeviwo ke ne le anyia, wohã kpɔ blɔɖe. Ne nuya, ne wo, me, me, nuya tɔŋgbi le anyia, ke ɖevi, ɖevi, evɔ ɖeviwo nye du ya ƒe tsɔme. Ta míeda akpe no, woawoe va dɔ ge. Le nyateƒenya mea, e, wonɔ nya ya gblɔm le Fafa Radio xoxo. Menɔ sesem gake nye ŋutɔ mekpɔ teƒe kpɔ o abe gbã yi ke nye ŋutɔ meva le gakpokɔƒe ene o. Ke nu yi ke dzo dzi nam le gbã le gakpokɔƒe me kpɔ fiae nye bena, nenye be nèwɔ nane wònye nu gbegblẽ le adzame yi ke ame aɖeke mekpɔ teƒe o hã, numekuku nana ge be nu ya ke wò ɖeka nèbe wɔ egbɔna dzedze ge dutoƒo dua nakpɔ. Ya ta ame yiwo katã ke ekpɔ wɔna ya dzi, vevitɔ Fafa Radio kple Avenɔ TV, eyiwo ke de wɔna ya tome be ne le wò nugbegblẽ wòbe hã woaku me woake ɖe nua ŋua, meda akpe na wo. Ke nu yi ke te ɖe dzinye koe nye bena mía fo megavi gakpo eyi ke ye ŋutɔ gblɔ be egbea ke bokɔwo koe va ke nu hafi enye ya gblɔm le ɖe ye ŋuti yeaxɔe de emea. Egbea bokɔwo va ke nu ale be wogblɔ bena adze kpakpɔ ele gbɔ. Gake nuwuwua woyina ɖe kodzo wobe ne ne yeƒe address ko wòganya ma di na ye ma ye ko nye nu yi ke te ɖe dzinye yi ke fia be still numekukua le ya gbɔ mewu nua ɖe ko. Gake magblɔ be le Mawu ƒe amenuveve mea, nusianua ego dze ge ta akpe na mi miawoe dɔ wɔm loo. Eye nye Lawrence Manyo Malon woyɔnam. Fafa megahiã be míagada akpe nɛ gbã o elabe exɔ mi ɖe agbe o. Fia míele fia, meka ɖe edzi be ame tsitsiwo gblɔ be ne nɔviwo ƒe ge ke dze dzo ma dze be nàku tsi akɔ ɖe tɔwò gbɔ eyi ta míele afi ya ɖo. Ɖeke mega míawo mía ame aɖewo vem tsɔ wu nyɔnu ma naganɔ kusi do fi ke nye ablima míedze sie. Vɔ afa ya woka nu míawo ŋutɔ míbe yewo believe afã. Mianɔ gbɔgblɔm be no yi ɖe amea ke nye vodutɔ gbɔa menye ablime ma ata fie mɔ mia mele fine o. Ta ne setɔ ta ɖe afɔkplɔ nyi ya zi ɖeka mía katã míavo ata dzɔ be míaƒe ƒometɔ ɖewo le afia mía viwo woate do ƒome tsɔ fia mía ame aɖewo ate do ƒome tsɔ fia ta mígako nu akɔ wɔ fefe o. Mikpe ɖe mía ŋu ne míawɔ vu ya ne wòadze to akpe ɖe ŋu. Yo, ŋkɔe nye Godswill Sodzi metso Akatsi Atsekpia Busakɔƒe. Eye nyateƒee, nyea ede ŋugble mia katã menya vi o. Wòe nɔ nyɔe ko dzie míele. Mía amewo míkpɔ dua be wɔ due míate do ƒome kple dua gake meva wònyi o. Meva me meva nya wɔwɔm o. Ne mi gbɔna mi trɔna mɔ dzi. Ɛɛ woe nɔ nyɔe ko dzi mi le. Apolo ma ŋdi gblẽ xoxo menye egbe o. Ta me medo daflatsi ne dua dza be no kpe ɖe mia ŋu fi sia fi ke mia le alo ale ke miawɔ hafi ake ɖe nua ŋua no na ne miake ɖe mia ŋu kple susu be edɔ wɔna fa mianɔ. Akpe. Nye ŋkɔe nye Michael Oklu alias Pazi. Ɛɛ nuya mi kpɔ gbaa nyateƒetɔ eŋua ele nyɔnuawo gbɔ. Ta afa yewo ka ɖe mi gba eme lo kɔkɔ pile gake wo gbegbe ma ne wo ŋutɔ be yewo ale wo be yewo wɔe kɔ ele wo ŋutɔwo gbɔ gake le enya le tɔgbiwo gbɔ nya susu yi ke le wo si kɔ no ɖi ne mi ne du ya me nafa mia nɔ kaɖigbe hã mele dua me o eka me wohe ɖe le afima gake evedua be kaɖia be mekpɔ mɔ aƒo eƒe ŋkume o vedu ke ŋku bi adzekpa kuke vedu ke ŋku bia egbe ta transformer mekɔe vɛ o. Ekɔ va tsi dziaƒo afima. Ta egbea mi le du ya me, fafatɔwo va du ya me kɔ. Ele be kaɖigbɛ nasi ɖe du ya me. Akpe na mi. Ye nye tɔgbui agbedɔ evelia gakpokɔƒe. Ebe míeve gbɔnye fia enyawo mi va gblɔ nem gbea edzo dzi nem. Edzo dzi nem ba be bafa ve me. Ema kpɔ ko mada ada ɖe mie ma. Ee, bafatɔ. Ee, magblɔ kpuie ko be nyateƒe nya meva kpɔ nyitsɔ va yi kple egbea, eɖi fiam be nyateƒetoto hiã. Gake ne àkpɔ nyateƒea hɔ̃ nàgbe be yemagblɔe enye enu dada ɖe ame ɖokui dzi. Wò ŋutɔ ne nua kpɔm le akplɔ ŋu xoxo be nu ya akplɔ kɔtɔe gake nàganɔ biabiam be ɖe akplɔ kɔtɔe hã gɔmesese nye ka? Nu sia nu dze gba le dekɔnu ƒe ɖoɖoawo dzia, nu sia nu dze be nu ya gblɔmee wole alo nu ya ke bua míaƒe asi eke ɖe nua gba gake gbetɔ nagatɔ fɔ anyi be mele eme tsitsina o. Nyateƒe míedzɔ xaxaxa, mevɔ̃ vie ke ɖewo be yewoagblɔ be dekɔnu mele eteƒe o. Ne dekɔnu nye dekɔnu ye ta míeva ƒo ƒu ɖe afia be o, ne woɖe dekɔnu ɖe go ne míakpɔ nu kae le dekɔnunyenye me hã. Dekɔnu ƒe dodo vɔ ko wogabe o yemexɔe de eme o, ya yemenya naneke tso eŋu o, enye ye mele eme gbã mele eme tsɛ o. Ke tɔgbuiwo nelé ŋku ɖe nya ya ŋu kpɔ. Gake le ye katã mea, Mawu nye Mawu ye ko medzi be magblɔ. Mawu nye Mawu. Mawu ƒe ɣaɣlɛƒea eɖi ɖe gogba yi ke míekpɔ nyateƒea. Ta amegbetɔ ƒomea katã nelé dzi ɖe ƒo. Gake anyo be mía amegbetɔ ƒomea ɖe, ne wò nanewo bia ŋkɔ ɖe, wodzi, ne ƒo nu na wò be nu ya le eme, nàto nyateƒe kɔ, èda ɖokuiwò ɖe kpuiƒe. Ta ye ko nye nu yi ke mebe magblɔ. Akpe. Nyateƒe, Mawue nye Mawu. Ale be amegbetɔ, nenye be nèwɔ nanea, ne wogblɔm, ne wobia wò kɔ, lɔ be ẽ, yewɔe. Gblɔ be ẽ, yewɔe kɔ, evɔ èda ɖokuiwò ɖe kpuiƒe. Ŋukpe via, enyɔ wu ŋukpe gã. Nukpɔla vevi, nenemae wòle ma be Aƒetɔ Philip Gakpo eko nya ɖe enɔvia ma amegãvi Gakpo kple eda Masaga Gakpo ŋuti. Ede dzesi be ʋedu aɖe nye adzekpakuʋedu enɔ ye fofo si ke yi me ke wòtrɔ megbea wobe yewoako ɖie. Masavi Gakpo kple enɔvia amegãvi Gakpo wobe yewonya nu tso nenem ƒe ʋedua ŋuti ta woxɔe kɔ dzra ɖo. Womekɔe kɔ kpe ɖe ameyinugba ŋuti hafi va dzra ɖo ta. Ʋedua li ŋu kakaka va nu gblẽ ale be wòva egblẽ nu le ye hã ye ŋutɔ ye ŋu keyikeye va nɔ ŋutabiaƒe dem ŋu ye va se be ʋedua ele yeda kple yi nɔvi gbɔ ye yeva wo gbɔ be yeava aɖo dze na wo dadavitɔe be nenye be wòle eme nenema la, yewo nekɔe yewoakpɔ gbɔ kple susu be magava ɖe fu na yewo agayi nu gbegblẽ dzi o. Gakea, enya yiwo katã va dzi dede va dzi kɔkɔ kakaka va do ɖe dua me nefatɔwo gbɔ. Ta eƒe nyawo katãe nye eya yi ke edzi yim ke ma age ɖe Aƒetɔ gota gbɔ ma abie nɔ ɖe me na mi. Nu yiwo katã ke wode dzesi be ʋedua gblẽ gbegblẽm tso ɣemaɣi ŋu ke va se ɖe fifia, ne wòaɖe me na mi. Aƒetɔ gota, nu kawoe nye nu yiwo ke wode dzesi be ʋedua gblẽ ŋu ke va se ɖe fifia? Yoo, ao, magblɔ be le nyatotowo mea, tɔgbui Agbedɔ ye nye ame yi ke eɖu ɖasefo na nu yi ke dzɔ. Elabe ye ŋutɔ ena míenya be yedzi vi woame adre, gake woame atɔ̃e katã woku. Ye woƒe kukuwo mea, ne yewobia nu ka enu ta ko wobe vodua ye enua le ye fo si, ele yewo fo hea si, ele yewo fo hea si. Nu ya eva he nya aɖewo kpɔ hã. Ta menye ye hã yeƒe viwo ko hã o, ame aɖewo hã ƒe vi yi ke va hiã be wòava zu agbada ƒe nya aɖe hã kpɔ. Ko nu yiwo katã me yewoto va yia nyateƒe. Menye nu bɔbɔe na yewo o. Ke eƒe kuku vɔ megbe tsoa, yewoa yewo buna be ke ɖoɖoe zi. Gake emegbe ko, edzi ko yim wòle. Edzi ko yim wòle. Ko ya ye vi woame eve yi ke susɔ fia le adre ma mea, woawo meganye amegbetɔ yiwo ke le wo ɖokuiwo si o. Wozu ame nɔgbe henye nu yawo li. Ke Philip hã egblɔ be yewo da ɖeka hã, eviawo srɔ̃ɖeƒe menyonyom na wo o. Ne ŋutsu ye dzi ahiã wo, ne wò ɖoɖo vɔ hena ne srɔ̃ɖeɖe ƒe nui ko wo etrɔ to me. Ke ɖeko be yewo mega wo dzi mɔ o. Enumekuku ʋu keke wòva kukum ɖe wo dada ƒe aƒe me. Abe ɖeviawo hã wo dometɔ ɖewo wonɔ malamewo gbɔ dem kple nutabiabia kple tɔwo. Abe malame aɖewo kpɔna wo da dzesi be gbɔgbɔ ɖe kplɔ wo ɖo. Eye wo dometɔ ɖewo ya va ɖi ɖase hã kura be gbɔgbɔ manɔ ye gbɔ dɔm kura hã le ezã me. Abe le ŋutsu na ʋu ƒo ɖe dziwò ene. Henye nu yi ke mekpɔ ge hã de dzesi o. Exɔ me akaɖi atsi ko ke eva dze ye dzi. Eye ne eŋue ka yekpɔ de dzesi be dzesi aɖe le eŋuti abe le ŋutsu nado gbɔwɔe ene. Nu yawo me yi hã toto mee ma. Philip ya ƒe akpa dzia, yi hã evia ŋutsuvi yi ke nenye teacher. Yi hã ɖeko tso suku gbɔ gbe ɖeka ko va te nufiafia le xɔ me. Tso tsɔ ko ve nuŋlɔ ge ɖe kpe dzi abe ame yi ke nu fiam. Ah, vinye ŋkea dzɔdzɔ ge hã ko. Wòzu be yi hã edɔ tsɔm wòle nye ma to gbɔgbɔ yewo ko ƒe nuwɔnawo me. Yewo le dzi ʋu kekeke ye nye ɖee va bia ye dawo elabe numekukua yewo va si be nane li nenema. Nye yewo fofo ƒe nuya eli. Ye da kple yewo tse me ene mɔe kura o. Ye dzudzu dzi ko wonɔna. Ewɔe be ye tsi fuxefuxe ŋutɔ le gbegbe. Yewo le nuya dzi ʋu kekeke ye via hã ɖeko va ku vavã. Yewo nɔvia ɖeka hã nye nurse le Sogakɔƒe yi hã gbɔgbɔ ya koe eɖie to me ʋu keke abe nane eɖui ene be yewoafɔ yewoafɔ afɔ nɔ ʋu ɖim. Ya dzi ko yi hã le ʋu keke ɖoko eyi ɖe to ya me. Ko ya menye nu aɖeke o, ƒe yi va yi me ƒe akpa ɖe koe. Abe nu ya ewɔ ale gbegbe be yewodzi be dua me nafa ɖokɔ ge ɖe nu ya me. Elabe wowo ɖe menye radio dɔwɔƒe ɖeɖe ko wonye anɔ nyadzɔdzɔ gblɔm anɔ dunya henyawo ko dzi nenema o. Ke wowo tɔe nye be woage ɖe totui ƒe dodzoƒewo akpɔ nu yiwo ke le vivi me eye woanɔ me kum elabe Yehowa Mawu gbagbe la ƒe asi ele wo wo dzi. Ye tae wonye information for intervention. Nenema wòle nye ma. Akpe akpe kakaka. Vodua egblẽ nu geɖe le gakpo kɔƒea. Edua gblẽ nu geɖe ale gbegbe nukpɔlawo. Hmm. Azɔ eyi me ke afa ɖe nya ɖe go gake wo nusese mea, mi mieva kpɔ ɖa nu yi ke dzɔ le woƒe nusesea megbe ale yi ke efiawo kple tɔgbuiwo va yi da hũa, mi mia ase wo katã. Míetso mía nɔvi Masagã. Míewɔ eme abe complain ene ne ya míaƒe kpovitɔwo ƒe amegã be mía nɔvia edo kusi ɖe mía ŋuti. Ta wɔkplɔe fi ke dzea wɔkplɔe kɔ da ɖo ne wokplɔe sena gblɔ. Míenya ya gblɔm kple susu be mí katã míenya be afi yi ke ŋɔlie lea amegbetɔ meyina o. Gake Yana hã gblɔ be míyi ɖe ye fofo gbɔ yi ke nye ame kuku gbɔ ne míava abia gbea. Ke ema fia be Ɖe wò mía ŋu be míyi ɖe aʋli me ne mí kple ye fofo míava ƒo nu. Ema ta míegblɔm be edo kusi ɖe tɔgbuiwo ŋuti ɖo. Evelia, tso keke nyitsɔ ke míenɔ anyi ɖe afia, biabiawo kple ŋuɖoɖowo katã mí katã míesi. Gake nu ɖeka yi ke dzi Enyatɔwo kple ve wova ɖo kpee hekɔ ne tɔgbuiawo ye nye be míadzi bokɔ yi ke woava nɔ aba dzi atso nya me na mí. Yi ke bokɔwo gblɔ kɔa, míaxɔe ade eme. Tɔgbuiwo medi be yewoawɔe maɖe na axɔe ade eme be ke ɖee yewova ƒo nu kple bokɔ ɖeke o ta. Woa ŋutɔwo hã ne wodzi bokɔ ɖekaɖeka, tɔgbuiwo hã nadzi ɖeka kpli, woanye ame etɔ̃ atso nya me. Gake yi míeva gbea, woa akpɔ kple evea katã, ame aɖeke medzi bokɔ aɖeke o. Ye woa ŋutɔwo gaxɔe de eme egblɔe be, bokɔ yi ke míedzi wòvaa nya sia nya yi ke wòagblɔa, yewoaxɔe ade eme. Le afaba dzia, Bokɔ, ena mí katã míenya yi ke woa ŋutɔwo hã wonye bokɔ, wo duawo sem, wo duawo kpɔm, eka le wo kam, woa ŋutɔwo hã wose afã. Afã gblɔ be enua ele megavi kple eda si me. Yi wònye woa ŋutɔwoe xɔe de eme be afã koe ate ŋu atso nya mea, megakpɔe be ne wogblɔ na wo be yebu fɔ wo be enua ele wo si, ɖe wogbe be yewomehe ge ɖe go o. Gake menye egbɔ ɖo dzidzi o. Megakpɔe be yena wo kɔsiɖa ɖeka woayi wo ɖokui me. Ne wotrɔ ve tɔgbuiwo gbɔa, ke ne wɔna ɖe lia, yewoawɔ yi ke ne fi yi ke yewoaxo nua aɖo nɔƒe nɛ ɖoa, woaxi ɖe go yewoaɖo nɔƒe nɛ. Gake ema manɔmee la, le míaƒe livekpoea dzia, amegãvie na míenya be ese li be ne nya yewo ƒomevie ɖi ɖe dziwòa, woanya wò le dua me. Le kɔsiɖa ɖeka ma megbea, ne womeva glo nya ɖeke fi yi ke nua le wohe ɖe goa, ke edua kpo mɔ anya wo le du ya me. Abe le yi ke ye ŋutɔ ena míenya ene. Menye míawoe gblɔm be míenya ge o, ye ŋutɔe gblɔe be ese li ye woanya ame aɖewo le du ya me kpɔ. Gakpo. Gayi dzia. Ago. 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 Gayi dzia. Nenye be kɔsiɖa ɖeka ma de ye womenye nya ɖeke va gblɔ le live kɔpeni eʋuha edudɔ ɖe sia ɖe yi ke wowɔna le livea míaɖe woƒe ŋkɔ ɖa le eme. Womaganye dumevi o. Megakpɔe be ne wogblɔ na Philip kple eƒe megbedawo edua be yedo ɣe na wo. Yedo ɣe na wo kple susu be menye woƒe numenya ɖeɖe ye yetsɔ do ɣe na wo. Subɔsubɔ yi me ke wo katã wo fofo kɔ wo kɔ die enye afã. Ye woxo dzi ese be afã koe ate ŋu ava tso nya me hafi wòadze yewo ŋua, afã va tso nya me be enua le enɔviawo si, ya tae yedo ɣe na wo ɖo. Gake le eyawo katã megbea, Tɔgbui Agbedɔ kple eƒe ame tsitsiwo kpɔ te ɖe ezimenɔla ŋu. Ne ɖaŋu aɖe lia, wòaɖo na wo. Nukpɔla veviwo, ye nye ma, ye nye ma. E, tɔgbuiawo gblɔ be ele eme ke wogbe be enua mele yewo si oa, yewona wo kɔsiɖa ɖeka pɛ ko be ne woyina woava de ŋugble le wo ɖokui ŋu. Ne be wometrɔ gbɔ hafi kɔsiɖa ɖeka ma va yi o kɔ, etohehe yi ke dzea, ye nye ma mia ŋutɔ mise. Ke ma age ɖe Aƒetɔ Gota gbɔ. E, Aƒetɔ Gota, wode dzesi be Masavi, e, Masaga Gakpo, e, edo kusi ɖe tɔgbuiwo ŋu. E, nya ke ye wògblɔ nye kusidodo wòdo ɖe tɔgbuiwo ŋu yi ke wo ehe to nɛ, wobe yewoahe to nɛ alo woaƒle see. Akpe. Nenye be mía katã alo toɖolawo kple nukpɔlawo katã wɔ nu ŋku dzia, eyi ne wova gblɔ enyametsotsowo vɔ henɔ wobiam be ɖe woxo nya de me hã. Masagã ƒe akpa dzia, mele klalo be ne woado nya ma ɖe ye gbɔ o. Ta le dziku o, nu ka teƒe oa, etrɔ va nɔ gbɔgblɔm ne fiawo be, ne wobe nua le ye si, ye nɔvia dzre nua ɖo wòle ye gbɔ kɔ. Ye menya naneke tso eŋuti o. Ke ne woyi ɖe ye fofoa gbɔ, ye fofoa ke ƒe nu wònya. Ke ne woyi ɖe egbɔ ne wòava fia ame yi ke gbɔ enua le. Evɔ le nyateƒe me, gbagbawo ƒe anyigba dzi kple eku wodea, kadodo aɖeke megale eme o. Hafi wo hã nàyi ɖe etsiẽƒe kɔ, ke ɖe nèku hafi. Ta mete afia nɔ ge alo agbagbawo alo kodzogbe nɔ ge abia nya ame yi tsiawo o. Ta le dzɔdzɔme ƒe ɖoɖo nua, efiafia heka be edo kusi ɖe woƒe agbe ŋuti elabe fifia enana amewo se gɔme be wo gbagbawo neyi ɖe ekuwo de le ye fofo gbɔ ne woava bia be meka gbɔe alo nua ɖo le ye gbɔ vavã hã. Enye tsitretsitsi ɖe amegbetɔ kodzogbetɔ ƒe agbe ŋuti. Nenema wòle le míaƒe dekɔnuwo nue ma. Womegblɔna na ame gbagbe be ne elɔ̃ kɔ ke yi ɖe amehi gbɔ nàva akplɔe vɛ o. Nenye be ame ma nye ame kuku ye nègblɔ nya ma na ame gbagbe be ke ne yi ɖe egbɔ evɔ wònye ame kuku wònye kɔ, ema fia be eɖo nane ɖe tame be yeaɖe eƒe agbe ɖa. Enye enutsɔtsɔ adame etrɔ me nye ma adame eku me nenema wòle le mía tɔgbuiwo ƒe dekɔnu nue nye ma. Ta ne gblɔ nya ma na ame la, ele be woabu wò abe ame yi ke do kusi ɖe ame ƒe agbe ŋuti. Ye le míaƒe dulisia me hã, ʋegbe ma nenye be nèdui ko la, ema fia be ɖe nèɖoe kplikpaa be yeawɔ nane amea. Ta ese atsi tre ɖe ŋuwò le dziɖuɖu ƒe se gbɔ hã. O, akpe ee ye nye ma efia be fofoa megale agbe o. Agbagbeawo dome yi ke woayɔe be o tɔgbui alo papa va enya yi gblɔm viwo le ke boŋ amea le tsie ƒe eku tome. Wo kple agbetometɔ ɖoɖo aɖeke alo kadodo aɖeke megale wo dome o. Ta eyi me ke wògbɔgblɔm be ne woyi ne woabia ye fofoa, efia be woɖom ɖe aʋli me. Be ne wova bia ye fofoa le aʋli me. Nenema tae wo eƒle see be edo kusi ɖe tɔgbuiawo ŋu ta woƒle see. Ne míaɖe zɔ ɖe ŋgɔgbea, enyo be wodo ɣe, yewodo ɣe ne Philip Gakpo, ame yi ke ko nya ɖe eda kple nɔviawo ŋuti. Wobe wodo ɣea kome na mí viɖe, mía ame aɖewo ɖeko mímese gɔme tututu o. Akpe. Eɣe dodo na ame nye be woako ŋuti o be wò nya dzɔ. Woakɔ wo ɖe dzi be wò nyae dzɔ. Tɔwò megblẽ o. Ta eɣe dodo nɛ ma wogaɖe eme hã be menye ye ŋutɔ ƒe nya nua ye yewo ɣe dom nɛ ɖo elabe wova kpɔ be le enya gblɔ gbe gbemagbe hã Philip mete ne wɔ ano te nu abia biabiawo yiwo ke nenye be duʋɔnu ƒe nya ɖeɖe metsotso ko wònyea, Philip nate ŋu akpɔ dziɖuɖu le nya hea me o. Ko nu yi tutu dzɔ ɖe edzi ame aɖeke mete ŋu nyanya ge o. Evɔ wòhenye nyateƒe nya ɖe le esi wò gbɔgblɔm kokoko. Ye nye yi be ye hã ne ye etsa le teƒe aɖewoa, yese be nu ya kokokoe efua ɖem. Gake le nyawo biabia kple eƒe nyatotowo vɔ woano question biamea alo biabiawo biamea, mete ne wòaganɔ te awɔ nɛ eve nu kukɔ ge. Gake yi wònye be tɔgbuiwo ɣe dom nɛ le mɔ yi nu be wo ŋutɔwo ƒe dzixɔse yi ke nye nu ya dzi woxɔ se be ne woka afã, afã lee va de ya dzi le nya me ta eƒe nya dzɔ. Ya te wodo ɣe nɛ ɖo ta ɣedodo gɔme nye be Wokpɔ eƒe nya dzɔdzɔea ye wotsɔ fia nɛ. Akpe, akpe kakaka nukpɔlawo mía ayi dzi mía akpɔ mamlɛa ko ne míakɔ aƒo ta. Ɛɛ, mía nɔvi, ɛɛ, amegavi, ebe enya ke tɔgbewo va nɔ anyi gblɔ nɛ fia, ne ʋeʋlem ʋu hã ʋeʋlem koe le. Ta ago ago ahan. Ta yeɖe kuku be ta yeɖe kuku be yede mía toa me be. Kɔsiɖa ɖeka ke wotsɔ ne ye ɖe yemegbe o, eza dona fiafie drona. Yeatrɔ yi megbea, kɔsiɖa ɖeka ma me ɖe yegbɔna tɔgbuiwo kpɔ ge kple e, dua me nefa ƒe tanɔƒee le ŋgɔ hã. Yina nagɔ nya be ale yi ke yewoaɖo nuwo ɖo kɔ, ne yewoaɖɔ wo ɖo, ta yexo nu sia nu de eme loo. Gbɔgbɔtsixe va tsi ye ƒo. Kɔ ena be yeva da ɖe ye gblɔ nya ma ɖo ɖe tɔgbuiwo gbɔ ta ye ɖe ku be tɔgbuiwo no tsoe ke ne atsi aƒe me loo. Yo, aƒetɔ gota mese nane mekpɔ nane nu ke ma yi dzi fia. Yeah. Aseyetsotso yi ne eyi dzi fia. Efia heka be nu ya ne wògbe ʋu keke gava elɔlɔm ɖe edzi azɔ. Ewɔe be ame geɖe va etu aseye. Wokpɔ dzidzɔ le wo ɖokuiwo me be o nyateƒea dze go azɔ. Efia be eyi wòtrɔ to me be yemewɔe, yemele ye gbɔ o la, wobe yewo me, mele yewo gbɔ o. Afa hã gblɔe wogbe ʋuu gake yewo va yi da hũa eye wotso efi, tɔgbuiawo gblɔe be yewona wo kɔsiɖa ɖeka be ne yewoava bu tame de ŋugble tso wo ɖokui ŋuti ne wometrɔ gbɔ o yewoahe to na woa, wova tso be nunamea yewo yewoayi, yewoayi da hũ. Ke tso da hũa gbɔgbɔ me woƒe nya yewo kɔkɔ gbe nye yewo. Wova da asi ɖe edzi azɔ wolɔ bobobo be woŋua le yewo gbɔ loo, ele yewo gbɔ. Nenemae kɔsiɖa ɖeka ya wona woa, wowɔe kple susu be tɔgbuiawoa tɔgbuiwoe. Wonya be avu medzia vi dutoƒo o. Tututu. Azɔ ŋukpe gã ƒe nyonyo wu ŋukpe via alo ŋukpe vi ƒe nyonyo wu ŋukpe gã yi wotsɔ ƒo ƒui nyi tsɔ ma. Manya gblɔ no heka be adɔ bɔ ɖe dzi be nyateƒee ewɔ ni o. Abe gbã vɔvɔ̃ hã le wo me be ɖewohĩ nenye be yewova lɔ̃ nu ɖekea, ɖewohĩ edua woatsɔ vevesese aŋe ɖe yewo dzi adzi be yewoawɔ nu vevie yewo. Míekpɔ nu ma hã le wo me. Gake yewo kplɔ yi ɖe dahuia le nyateƒe me. Wogavae gbugbɔ ɖe nua me na wo kple kɔmanda ƒe nya yi me wòva ɖe ewɔ nɛ la, efia heka be wonya be yewo dze mɔ ɖe edzi eyina. Nu mae va wɔe be ele be woalɔ̃ ɖe tɔgbuiwo ƒe kɔsiɖa ɖeka dzi be yewoagbugbɔ ava va kpɔ tɔgbuiwo. Ale be yewoawu nua le bebeme kɔa. Ne kɔnue wòle be woawɔ be nuwo nu na atsi. Atsi. Voduwo ƒe ekpo kɔkɔ ɖe dzi ma nu nabɔbɔ. Ne yewoawɔe be ne edome nagblẽa, ne woawɔe. Ye nye kɔsiɖa ɖeka ma wova lɔ̃ ɖe edzi be yewoa. Yo, nukpɔla, ame aɖewo, gbedeasi aɖewo gava zã mía ahe ɖe go gake aƒetɔ gota hafi míayi dzia, ame ɖe bia be ɖe ele míaƒe dulisea me ɖe amenyanya le dume ɖo le eme hã. Akpe. Míaƒe dulisea meɖe mɔ be woanya ame aɖeke le du me o. Le míaƒe amegbetɔ ƒe nyenye ŋutia, míaƒe right, amegbetɔ ɖe sia ɖe ƒe ablɔɖe yi ke le sia, mate ŋu awɔ naneke woanya wò le du me o. Gake le míaƒe customary laws wo me, míaƒe du kɔdukɔdukɔwo ƒe sewɔwɔ kple efiahawo ƒe ɖoɖo mea, ɖoɖo aɖewo li womagba do go ne o, anya wò le dua me ya o. Gake ɖoɖo aɖewo lia wo ŋutɔ ava kpɔ be ɖewo nyae le dua me. Ye nye be gbã wowɔnɛ ale gbegbe be mègakpɔ mɔ nàdo gbe na ame aɖeke hã wòalɔ̃ o. Ye ne èdo gbe na amea melɔ̃ oa, menye agɔdzedze wònye nàyi ɖe fia aɖeke gbɔ be yedo gbe na amea wògbe o. Mèkpɔ mɔ nànɔ agba lém, ame aɖeke nagalé agba na wò o. Ese wònye ne fiawo ɖe gbe alo ƒo ga be ame aɖeke mekpɔ mɔ ava ge ɖe aƒe ma me be wobe va lé agba nɛ alo va dro agba na ye nàwɔe o. Naneke megali nenema o. Mèkpɔ mɔ nàgaƒle naneke le ame aɖeke ƒe agba dzi le edu ma me o. Ayi ɖe ame aɖe ƒe asi me ya alo du ƒe asi me fia ɖe ava ƒle nu. Gake le dua me ne ame aɖe aka dzram, neva ebe medzram na wò, medze agɔ le dziwò o. Esedede mawo katã wɔ ge be wò ŋutɔ ɖewohĩ afɔ gba adzo axaxa ta anɔ gbadza dzi gake axaxa. Ye mae wɔ ge be wò ŋutɔ na aɖe ke alo ado go le edua me. Ye wogblɔna be woanya wò le dua me. Elabe gbã mègate ŋu ete nɔ ge ɖe ame aɖeke ƒe nyɔnuvi, ne enye ŋutsu hã, mèkpɔ mɔ nàtɔ ɖe ame aɖeke ƒe nyɔnuvi ŋuti, ame aɖeke ƒe ŋutsuvi ŋuti, ado dɔ ame aɖeke hã wɔwɔ na wò. Mèkpɔ mɔ nàɖe dzo le ame aɖeke ƒe mekple me, mekpli me agbɔna va aƒeme o. Mèkpɔ mɔ nàdo vi aɖeke. Edudɔwɔwɔ me hã, mèkpɔ mɔ be nàgage ɖe dudɔwɔƒe o. Womese aɖeke tsɔ gakplɔ wòe o, gake mèkpɔ mɔ nàfi ma hã yi ge o. Gake gbɔna dzɔdzɔ ge be taflatse ne mèsi le dua me kaba dzo o la, ne nane va dzɔ ɖe dziwò le dua mea, ekuku gã va ka gã ene. Ame yiwo ka sɔ ɖe ŋutiwò hafi aɖi wòa, mègbɔna ɖe kpɔ ge o. Ta nu mawo ŋuti bu ge wò ŋutɔ nèle kpɔ ʋu keke ye nènyanya ge be ɖewo ɖee le du ya me. Ye nye amenyanya le du me. Se womeŋlɔe ɖe míaƒe dulisea me be woawɔe nenema o. Nukpɔla vevi, nenye be wòle alea, edzi ŋɔ ale gbegbe, eya ta ɖeko dze be mía awɔ ɖe se dzi. Ne míwɔ nugbegblẽ ne wobia mí kɔ, mílɔ̃ be ee. Ne ŋi ke lia, wohe to na mí kɔ, ke evɔ. Ee, ke mía ayi ɖe e, e, gbedeasiawo dzi. E, Azagu Fred ebe hum, e, ʋemegã, e, duawo nesi ebe hum, e, amenyanya le dua me meganye e, nu yi ke e, mía ada asi ɖe edzi o alo meganye nu yi ke mía akɔ ani o. E, Dinah Sen, e, Sana hã be hum, Frank hã be hum, e, agbe ka mee ya nye agbe vɔ̃ɖi ka mee ya mie ele? E, ke Makati nuwɔkpɔ hã e, mía kpɔm. E, ke Clemens Kwame Hɔsu ebe e, ame e, wɔna ya wɔlawo, ame yiwo ke de wɔna ya tomea, woa a, a, a bia gbe alo a wɔ ɖeka kple senyalawo e, ku ɖe nenem ƒe amenyanya le dua me gbɔ. Wa, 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 a, abia gbe senyalawo ku ɖe eŋuti be ese ɖe mɔ be woanya wo loo alo meɖe mɔ o hã hafi ne woaɖe afɔ ma. Ke Michael Kofi ebe yesrɔ̃ ale yi ke woaƒo nu egbea. Ke e, eɖewo gavavam. Kamasa William ebe e, Nu, ke nuka kpɔmee ame eve mawo le tso eku e, aha, e, be tso ame yiwo ke ku ƒe e, luʋɔwo me? Hmm, e, amegbetɔ ƒomea nye nuvɔ̃ ale gbegbe. E, ne mígayi dzia, Frank egava ke Ebe ke eta headman ebe ke eta hã ɖe ele emea? Nyemenya nya ka tututu ya gblɔm wòle o. Ta mía ayi edzi ke ame aɖewo akpe asi na mí, ame aɖewo wɔ ɖum, amewo ƒo nu zã, wo egblɔ nya geɖewo. Eyawoe nye gbedeasi ɖeka eve aɖewo yiwo ke nukpɔlawo wo ehe vɛ. Ke mía ayi e, a, a, ase enu mamlɛatɔ nya yiwo ke tɔgbuiwo gagblɔ kɔ ƒo ta kɔa, ke míkɔ egbetɔ hã míɖo asi edzi to nɛ. E, tsa mía nasi nɔ de dua gbɔ be be míaƒe kɔmanda be yeaƒo nu ke mi zi ɖoɖoe ne miase eƒe gbe. Wòle be maƒo nu ado ŋgɔ hafi woayi da dahome aka. Woyi gbɔ. Enye le asinye nye be makɔ nye mía dada. Enye be míawo kpovitɔwoa, mía kpovitɔwoa, mía kple fiawo kple assembly members wonɔ dɔ wɔm. Ta nenye be nya va tɔgbui ƒe vɔ ŋu ye wòdze dziwò me te ɖe kuku o, woko da asi na kɔa, nya be ke nekpe fu. Elabe le sama ɖoɖo le tɔgbuiwo si le woƒe dɔwɔnawo me, le woƒe fiasewo me. Enyia dzɔdzɔm fia mía ame aɖewo mídzo míaƒe ziwo dzi va le afia. Menye kɔnse ko míkpɔ míva le o, ke boŋ dekɔnu ƒe nuteƒekpɔ be míva le afia. Ye ne nèŋlɔ wò dɔ la, nèƒo ɖokuiwò se se ɖokuiwò gɔme be yedze agɔa, àku bɔbɔnyenye aɖe kuku. Enyi mekpɔ do si nye be me ŋkpe via enyo na wu tsɔ ŋkpe gã. Ne mekplɔ kɔe ɖe police station fia, ne kɔti ge eduwoe ma vɔ ne yi kɔti kɔ ɖe na na ge ɖe agbalẽ gã me. Eɖewo made o, a publish o. Ta ne mekpɔ be ne mi wui le afia boŋua, Ma de mia dzi awua? Ye ma me ma gblɔ. Ye ye me ma gblɔ do ŋgɔe hafi woyi ɖe dahua me. Ko nye dzidzia abe ye ma aƒetɔ aƒenɔ gbɔgblɔm ne efiawo. Nya magano me agaɖe kuku ɖe tɔgbuiawo be evi me nya mi la tata wokɔ hekɔ kpa nɛ o. Ne xɔe dem nenema be dza gɔ kɔa, eto hea ke le fia fia gbla ma woakɔe ni. Ke heya nya nye wɔtsiwɔtsi ni be me ɖeke mekpɔ ŋkume ne efia o alo du fia alo ametsitsi o. Kple to ne gadzɔ kea ke ma ne va ɖo gbɔnye kɔ ke vɔ mi dzo. Ake ɖe tɔgbi be xoe na amewoa Ame dzo ya kɔ nya vɔ ɖeka kple tɔ ɖeka. Midzo. Sɔ ne mi ɖe esame fiatutua, ne ayi mɔ kɔ, menye ƒe ame ade kple dzivɔ o, elabe eku si dodoa enya sesẽ wònye. Ta ye ŋutɔ ko gɔme ne seme nenema kɔa, ne nya le esia, abe ema gblɔm le edua kple tɔgbuiwo ne woyi woate ada aɖaŋu ne be tohehea ke li woate akpɔe nɛa, woa woatsoe nɛ. Takpe na mi. Woase be enyo be míawo fo amegãvi gakpo kple da wohã wobia mɔ yi da me gbɔ va. Ye gbedasi yi ke wobe megbedawo va gblɔ alo ame yiwo bia tso tɔgbuiwo gbɔ yi da va gblɔ mía fafatɔ ɖe mía mɔ kpɔm be ee megavi gakpo ŋutɔ na xɔe de me na ameawo be ee yebe gbedasie ma wogblɔ. Nu yi tae nye be etrɔ mí le mɔ dzi sɔgbɔ eye be nya va dua me ne fa ɖee. Etrɔ mí le atsi me, agba me aleke wogblɔ nɛ? Etsi ƒo agba ƒo. Ewɔe be dua me ne fa dzi be yeava zu ameblela le dua ƒe ŋkume. Vɔ ŋnɔ gbeti gblɔ nya ɖe fia be míawo hã míaƒe gbedodoɖawo, anyimlɔmlɔwo ɖee. Míenya be naɖe le gakpo kɔƒe nenema. Ehunɔ be akpa dzi hã. Susuetɔe nye ya be afã hã yi ke dzi ŋutɔ be xɔsea, afã va ƒoe de dzi. Gake be gbeɖe. Fifia ye megbe da yiwo ke woɖe nɛ, woyi dame agbɔ va gblɔ nya. Ye ŋutɔ naɖo kpe dzi ne tɔgbuiawo be eye be aɖe dzi mɔ va gblɔ be nunae mɔ yeyi kɔsiɖa ɖeka yeatrɔ gbɔ. Kɔmanda gblɔ nya ɖe kɔ gblẽ ɖe tɔgbuiawo si me. E, ɖe nya me kpɔe be mi ma va si tsɔ godo anye be agɔ ya ke da dze le tɔgbuiawo be ʋɔnu dzi ye wòzu be se nava kui abe ale ke sefiala ɖe nya me fia enea. Ye ta ƒomegavi gakpɔlawo ŋka gbotaɖua dzi be yeato mɔ ya dzi oa? Ats. Menya be tɔgbuiwo ʋɔm wole. Ta megakpe akɔ ne tɔgbuiwo be woalé ŋku ɖe eŋuti elabe dua me nefa. Mi meɖoe dzo dzi ne mebi o ko mi lɔe da ɖi o. Ne etsɔ mi magava se nya bubu aɖeke be mía fofo ya nagava dze aglã. Dua me nefa ne mi dzo gba kɔ enya katã ele tɔgbui kple kɔmanda si me. Míawoe ya mi mega gbɔna ɖe ya dzi ke o. Akpe ma ko medzi makɔ da ɖe tɔgbuiawo gbɔ. Ɛɛ, enyo ede ɖe tɔgbuiawo gbɔ osɔfo gake míadzi be míadzi be enya ne yi ɖe tɔgbuia me agbotaɖoamegavia ŋutɔ gbɔ kple susu be ne nya na do go la ye ŋutɔ ƒe nu elabe xegbee xedona. Ta míadzi be míabia biabiae wòaɖo ŋu. Be enya yi ke eƒe megbe da ame yi kplɔe yi da ŋu va gblɔ ɖee. Egblɔe ɖe eƒe aɖe dzi hã, tsa mi tsɔe nɛ. Gbe kpui ee. Ee. O o, meɖo va ƒoe ɖe ŋunye o, nye ŋutɔe gblɔe be megbɔna tɔgbuiwo kpɔ ge. Megbɔgblɔm bena ɖe, ne na meda ame ma yi da hu. Ke mi da huɔ, le yi tɔgbuiwo wobe akpo be gakpuia wo ŋmɔ me ɖe mea, nye be mesi wobe gbo kɔsiɖa ɖeka ke mava kpo. Ne nyae lia, míagblɔ. Enya yi tututu ye wotsɔ so ɖaŋuɔ kpoe ekpɔ na wò, ya ŋutie le nu ƒom ɖoa? Nenemae. Enya yi wokɔ so ɖaŋuɔ kpoe be yewodo ɣe ne Filip yewokpɔ be nu ya yi nye wɔ la, ya ŋutie le ƒo nya ɖoa? Nenemae. Enya yi wokɔ so ɖaŋuɔ kpoe yele be yewokpɔ be nu ya yewomedi be yewoaɖe fu na wò o, gake ese kple ɖoɖo aɖewo li ya va kplɔ mi tsɔ yi. Ye nèkpɔ ɖe dzesi be ne nu ya le alea, made yewo dzi tututu o. Ta yeƒo nya yeava ku tɔgbuiwo le gbebiƒe. Madze nenema ya? Nenemae. Egblɔ sia. Agɔ yi ke mía nɔvi nyɔnuvia dze le tɔgbui dzi hena ne tɔgbuiwo katã ye wòxɔe na mí ene. Gake nyateƒenya wònye. Be ame gbagbe mete ŋu va bia nya ŋɔli. Hafi nàva mi kple ŋɔli miaƒo nu kɔa, ke wò hã ɖe nɔ afi ma yi ge. Gake mía fofoe wònye, míawo hã míenye fofoa. Míate ŋu aɖe eƒe gbe ada o. Evi menya mí ɖe atata na amewo kɔ hɛ kpa nɛ o. Wome masaga lé ge fia atu alo ade mɔ wòanye avɔ gã ame aɖeke nata o. Gake le ya wògblɔe ɖe, vɔvɔ̃ ɖo mí le dekɔnu ŋua, míaxo agbo ɖeka yi ke dua wɔnɛ ale. Míaxo snap tukpa woame etɔ̃. Míaxo ga miliɔn woame etɔ̃. Egbe ƒe ŋkeke asiekɛa gbe wòake mía si. Ƒe si gbe míewɔna míaƒe dekɔnununu. Egbe ƒe aƒe si nakpe tɔ̃lia wòako nu mawo akɔ ve tɔgbui ƒe me. Xema manɔmee la, Enya afia o la, fima ko lena. Enya menyunyɔna o. Gbedze anyi. Kpe esedzikpɔla mamlɛawo katã na si. Hafi míadze wɔnaa gɔmea, wode he kpɔ ne mí be fiawo nɔnɔme yi ƒomevie le wo si nye yi. Ne be yeaƒo nu ado ɖe wo gbɔ nabu tame zi eve hafi nàƒo nu. Mí katã míele afia, ne nyemeda alakpa o, míese nya ma. Gake míkpɔ nya yi ke va do ɖa be mayi aʋli me. Mieda asi ɖe edzia? Ee, míele ɖevi me ɖe. Ne fofo be va ne yi agble ye na shi ekplɔ mia tɔwo ɖo ne egbɔ mianye nu yi ke wowɔna. Woatsɔ atsia da ɖe anyi, atsɔ tukpa da ɖe egbɔ kple tso ɖeka. Esea míekplɔm afia ese wɔme evee. Ne edze agɔ kpovitɔ naɖo li nɔƒe nu. Ne me afima yi gɔ nya le tɔgbuiwo si ne wogblɔea, ele be nawɔ ɖe edzi. Ta yi wobe ye me afima yi gɔ nya ke tɔgbuiwo gbɔgblɔ ma, ele be wɔxɔe wɔwɔ ɖe edzi. Ye gbe dze anyi. Nukpɔla veviwo, ye nye ma mise. Enya katã ƒe nuwuwua ye nye ma mise. Ale be ye ŋutɔ wo ame evea wova elɔ̃ ɖe edzi bobobo be ee, kwasiɖa ɖeka yi ke wona yewoa, yewoayi atrɔ va kpɔ tɔgbuiawo. Ale be yi ke wogabia wo be ɖe ke ne wobe wogblɔe fifi laa ɖe yewoate agblɔe. Ebe wɔ faa, yewoate agblɔe faa, nya aɖeke meli o, yewoate ŋu agblɔe. Gake tɔgbuiawo be yewona wo kwasiɖa ɖeka woava kpɔ yewo. Nu sia nu yi ke lia, ne woawɔe. Ta nenemae wòva yie nye ma. Ale be nyɔnua hã ƒe agɔ yi ke wòdze le tɔgbuiawo dzi do kusi ɖe wo ŋu be ne woyi ye fofo gbɔ le aʋli me woava bie be ʋedua le ye gbɔ alo mele ye gbɔa, wo ebu fɔe alo ƒle see be wòana enu aɖewo ke alo gbãtɔ de dzesi be woakɔe ne kpovitɔwo, kpovitɔ naxee adzo zi ɖeka. Gake le eva kuku ɖem be yeɖe kuku kple ale ale be wova de dzesi nɛ be dekɔnutɔ le dekɔnu ƒe se nua, ese yi ke woaƒle wo ɖe nenem ƒe vodada ta woƒle nenema ƒe se be yi hã nakɔ nenem ƒe nuwo akokɔ avɛ. Gbedeasi ɖeka va ɖo li eye ke mage ɖe edzi hafi mage ɖe Aƒetɔ Gota gbɔ eye ke Michael Kofi Homeboy ebe dua me nefa kple Avenɔ TV. Mawu neyra mi gbogbo ɖe. Nenema ke hã e Saviour Atu ebe ye míakpɔm tso Tema Community One Avenɔ TV. E miawoe nye nyuitɔ kekeake. Ee, ʋemegã duawo nesi ebe ao, ewɔ nublanui ŋutɔ. Me veve sem ɖe wo nu ale gbegbe. Hum, edze be woaho wo fofo kukua le tome agbugbɔ ava hee le anyigba. Ee, ke, ee, Kuma yi hã egblɔ be, ee, yewo, yewodzi be yewoakpɔ wɔna, yewo nekpɔ wɔna. Ee, yewo, amewo nu ƒom akpa ta ne wotɔ alo ne woɖo to ne yewoakpɔ Wɔna nusianu yi ke edzi yim ma yewo asi tsitotsito eya ganye gbedeasi ɖeka eve ɖo a yi ke eva ke ma age ɖe aƒetɔ gota dzi. Aƒetɔ gota o nya mamlɛa yi ke anye nyataƒonya kɔ ke ne mía aɖo zi asi zito ne egbetɔ. Yoo, akpe. E, nenye be nukpɔlawo woa se nu yi tututu tɔgbi wova gblɔ tsɔ wu nya nuya. Le míaƒe dulisea me hã míegbɔgblɔm be anyo be amegbetɔ ɖe sia ɖe nedze agɔ hã menye ewoe ŋgɔgbe do ge atso eƒe agɔdzedzea akɔ aɖo dzi eye nenye be wòhiã ne ƒoƒoa nadze ƒoƒo le afi ma o. Elabe amea ƒe dzenaɣi le sia gbãtɔe nye be miane mɔnukpɔkpɔe. Fifia wone mɔnukpɔkpɔ nu yiwo wote ŋu egblɔ tso woƒe dzimea, wogblɔe. Ke esea ƒe akpa yi ke ekua, woxɔe de eme azɔ. Nukpɔlawo nasi be menye ɖe wogbɔgblɔm be megavi gakpo kpakple da masagã gakpoa wovae xɔ dze va tsɔ me wu mee le gakpo kɔƒe o. Wogbɔgblɔm be wo fofowo ƒe dɔwɔnu aɖee wònye. Ta ema fiafia be tɔgbui Gbeti ƒe numeɖeɖewo va ena ame sia ame nya hã be adze ele mɔ eve ɖewo nu. Wo dometɔ ya ke ne le wo fofoa sia, enye edɔwɔnu aɖe nɛ. Nu ma tae kɔnu yiwo ko wòle be woawɔ nɛa, ne womewɔm nɛ oa, ye wòva nɔ nu gblẽm. Elabe asitsanu wònye na wo fofo. Ta wòle be yi ne wɔwɔ wote ŋu va nya ale yi ke woawɔ awɔe ɖe ɖoɖoa nu oa, eye wòva te nugbegblẽa, ele be woase egɔme aɖe asi eŋu na ame tsitsiwo. Ale be le yi wowɔ gee be eku natɔ, edɔ natɔ ne woawɔe. Nu ma me ɖem wole ta gakpokɔƒetɔ ɖeke kple kɔƒewo katã ƒo xlã wo. Ye wonɔ vɔvɔ̃m tsã be yewomate ŋu agage ɖe gakpokɔƒe awɔ naneke eye yewoa age ɖe yewo nɔewo me oa. Vɔvɔ̃ ma nedo ɖa. Elabe fifia dua me nafa ya la, fi sia fi ke ne wòge ɖo kple gbɔgbɔmenya yawo ko la, nu sia nui nènye hã le nyateƒe me Mawu ƒe amenuvevetɔa, wò gbɔgbɔ ma enue yi to woasi. Ta tso fifia dzia, gbɔgbɔ mawo megale ŋusẽ ɖeke me ga naneke wɔ ge o. Ta vɔvɔ̃ nedo ɖa le wo me be nu yi ke ne edzɔ le gakpokɔƒea, yi koekoe galia megale nenema o. Ale be alẽvi naɖu nu le egbɔ̃vi gbɔ, dzata kple sisiblisi, wo katã elã wɔadãwo nye vɔ gake wo katã woanɔ teƒe ɖeka. Ya nye dua me nafa ƒe dɔdeasi. Ta míadzi be míaɖe kuku na gakpokɔƒetɔwo katã be wonexɔ wo nɔewo de eme. Zi ale si ke amegãvi gakpo kple da wolɔ̃ ɖe edzi azɔ be nu ya nye yewo fofo ƒe kesinɔnu nɛ gake wòva zu nugblẽnua, neɖe ɖa ne ŋutifafa nava gakpokɔƒe kɔa kple eƒe nutoa me katã kɔa, mesiame nexɔe de eme na wo nenema. Akpe, akpe, akpe nukpɔlawo enye ema. Ale be gbedeasi ɖeka va ɖo gava ɖo ale be Christian Klutse ebe eye lɔ wɔna ya kpɔkpɔ ale gbegbe ale be fifia mía denyigba ano tɔxɛ ɖe vevietɔ amuganutoa eye enɔ ge tɔxɛ ɖe ale gbegbe. Nenema ke ne míyi dzi hã ame aɖewo de dzesi mayi ɖe Lucy, Lucy gbɔ. Ebe Avenɔ TV miawoe nye gbã. E, ke Rejoice ebe Mawu neyra mia katã. E, ye do egbe na ye fofo lɔlɔ̃a e, yi ke ele afi ma le lãmesẽ tɔxɛ aɖe me. E, ke Azugu Nyaho ebe e, hmm, e, yi ke Ahan, mía, míayi dzi. E, David ebe ye míakpɔm tso Kumasi. E, yeƒe ŋkɔ nye David Kumɔ, Kumɔxe. Eya ta ye edo egbe na Kumɔ ƒe, e, Kumɔxe ƒomea katã le Amuganutoa me loo. E, Kafui ebe subtitle please. Okay. E, Young Giant ebe ye míakpɔm tso xɔxɔe ta Mawu neyra dua me ne fatɔwo katã Mawu neyra mi loo. E, ʋemegã ebe e, akpe na wò ebe ok yo e, ye yeƒe sister akpe na wò kakaka ɖe e, gbedeasiawo xexlẽ e, yede akpe ɖe xema ta e, ebe ye e, mi wɔ ye e, dzidzɔ yo ale gbegbe akpe kakaka. Ehm, David ebe ye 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 yelɔ̃ aƒetɔ ya ale gbegbe, aƒetɔ ya ke le shoa dzi alo le wɔna dzi egbea. E, David ezua me e, kumɔxe ebe yelɔ̃ wo ale gbegbe, yelɔ̃ woƒe wɔna aleke nekɔ ƒo nu nu sia nu yi ke yewɔ e, edze dzi edzɔ dzi nɛ ale gbegbe e, yelɔ̃e ale gbegbe. Ke Banini George hã be ye míakpɔm tso Nigeria. Eye Mawu neyra Fafa FM kple Avenɔ TV. Eye wòayra wò hã. E, Messageawo gavavam za alo gbedeasiawo wovavam za. E, Rejoice egava be ye edo gbe tɔxɛ na e, NCC man over there good health I ask for ok e, ebe ye edo egbe na aƒetɔ yi ke le ezia dzi ke nye esefiala dukɔ ƒe sefiala e, ye ebia be wɔnu lãmesẽ me ɣesiaɣi ke Kuma Philip hã be e, ebe míxlẽ gbedeasiawo katã e, mímegaxlẽ e, ɖe eɖe aɖe eɖeke le eme o eye míwo katã xlẽ nenema míxlẽ ge nenema na woƒiwo e, ke e, egava ke ebe e, nyateƒe mi a, mi edɔ nyui wɔm ale gbegbe ke Steven ebe Ye míakpɔm tso Dubai. Mido gbe na Dubaitɔwo katã. Nukpɔlawo, eyae nye gbedeasi eyiwo ke eɖo mía gbɔ le egbetɔ me. Ale be enya katã ye nye ma. E, hafi mía aɖo asi edzi to ne wɔna, míaƒe nyawo koe nye be, nenye be e, ewɔ nane koa, ne wobia wò koa, lɔ̃ nu ɖekɛ. Nenye be nu ɖe lia, woa awɔe na wò zi ɖeka. Enyo wui ke woava he wò akɔ yi ɖe dutoƒo nava aɖu ŋukpe gã elabe E, míaƒe eʋe nyawo gblɔ be nukpevia enyɔ wu nukpega. Nenema ke wòyi na mía tɔwo katã bena nenye be mía dzilawo tsɔ nane na mí alo mía dzilawo gblẽ nane ɖi na mía, wobe míakpɔ edzi kɔ, míakpɔ edzi nyuie ɖe ɖe mɔ deditɔ ŋu. Nenye be mía ŋutɔwoe wòdzro be míkɔe hã, aleke mía dzilawo kɔ lé nua hafi wònye nu yi ke wɔna nyui mewɔna nu gbegblẽ o kɔa? Míadze gbagba ali le mɔ mawo katã dzi be etsɔ megbea magava he nu gbegblẽ aɖeke kɔ va míaƒe agbe me yi ke agblẽ amewo ƒe agbe dome. Togbɔ be menye wò ŋutɔe ɖoe be wòadzɔ nenema o gake ɖo enuɖeɖe ɖi anyi viɖea ye wòage be nenem ƒe nuwo katã nate ŋu ava eme nenema. Eya ta Avenɔ TV nyatakaka ƒe wɔna eye afie mi ko egbetɔ ekɔ se ɖoe nye eya. Eye akpe na mi kakaka ɖe miaƒe nukpɔkpɔwo katã ta. Aleke mi dze gbagba kpɔ mi, mi ame yiwo ka ɖo gbedeasiwo ɖa, woɖoe ɖa, nu sia nu mi xɔ yi ke nagblɔ ade me ne gblɔe de me. Mawu ne yra mi. Akpe na mi kakaka be mi ekpɔ mi tso ema yi kaka va de asi ne fifia. Mawu ne eyra mi. Le eme ke mi asi ɖom ezi to ne wɔna mi egble Mawu ɖe mia gbɔ. Mawu ne kplɔ mi le ŋkekea bliboa katã me be awu nu na mi nyuie. Eye bubua mia agage ɖe mia dome. Ke Aƒetɔ yi ke enɔ mía gbɔ eɖe ŋume na mí ya enye dua me nefa menɔlawo ƒe amegã alo nunɔlagã yi ke nye Aƒetɔ Francis Gota yi ke ganye dukɔ ƒe se ese fiafia alo ame yiwo ke fiana ese yi ke nye dukɔ ƒe ese wogblɔnɛ ɖe eŋugbe me NCC tɔwo ƒe nunɔla xoxoa ehe ye enɔ mía gbɔ egbea le egbetɔ me. Akpe na mi kakaka Mawu neyra mi. Míaga ado go. Bye bye.